rok phung kaham joto no ani joto YouTube family rok nang welcome khayo te lamsogoi naharo ani channel o to dol rok norok joto no kaham burung tei sep tongmani asa khayo hingi tinini video rok ngangkai norok bai kisa misa salainan bogoi phaisapka kaitham topic kaisa kainui kaitham topic no tui ang norok kicha micha kok salainan bogoi phaika tinini hingi dol rok norok naitong miso ekri pura paithak jora video no naidi dol rok norok nang thangnai video sai sklangjak tongo ani bwskangni next video phainai trishol muthang mani takaisa mutai manlai jasapka sini tripura haste mutai aske manlaika norok joto no saimano dol rok joto no tripura joto borok no saimano phia ba abo busu jorate kubui busuk jorate kubuya abo norok no sisinai dol rok ang busia ngkai tinini video rok amono tui no kisa misa sing salai sabnai tinini video main topic ingkha pura norok nugui mankha koyek din hage bwkhnai kwchak khaye masa borok bos trishul muthangna thanai pu mane trishul no muthangoi ready sinai ta jibrok ready sinai pore hingkha bo mane mutai rok to mai dasa saya saimia hingkai nukma to pholok to sao hingka bwthai rok chanani bagoi de saimaya hingkai asa khe ang mutai rok na bahamya hamani kok yado dol rok mane boso trishul no mutangnai trishul no khai bahai ka mutangnai abang saimalia amna rok no sasidi dol rok pa bini bwkhnai si kwchak taisa haisi hayada dol rok mane tam sabai sinai mutai mangsi manai tongbai so hingkai chung hingka boro tongbai kha no chini bor rok hingkai o Bangalore thangma bo bujaka yang thangma bo tokjaka hingkai abo tongma rok no bahai ka mutai rok no yaba asno norok mutai rok manai tongbai kha norok kisa save khaidi save insecure khaidi hingkai chini o hingke nang sana bosong phaichini mohana rayon proposong rok kai tos tongku amorok borok mai tong tabu je bojagoi tokmani jora khena rok nukbai liata mutai atai rok yang thangmai ka to dol rok tinini main topic amono to bisi kok salia bisi kok sakang kai taisa hange samnai mosuk samnai sui samnai kopor hinjam onek kisu hinai hayada ba dol rok to mono dol rok asuk mane tam sabai sinai dol rok tripura sar kobra waje bai ke tam hin sasinai dol rok hingkai no ano baksa borok joli jakna area nungkai tripura sai ade ang bo tripura sano hai pono tam kobor da waje bai ke ang abo sungna mojong so tam ni bagai hingkai kisa khaino khali kene mutai mano apai mano hai mano sai mano hingkai abo bisi din tongjam o kayekta mane YouTube kadrop si abo do amon pore khena ses kumai thangbai nai hayada ba dol rok are mankha hingke to mankha kaham kai salok di mutai no khulum di mani di pratona kai di tap hayada ba dol rok hingkai mutai mankha to kaham kok si hingkai nung borok no seba jotno khai di hai danda pinda kokta sade oro yo mane tam sanai news channel lo phai hai danda pinda kok sawoi borok no buka mita sanam di molang sajagi haisi mane mankha kaham kok sini Hindu somajo ngui no mano abo angbo ungye hene saimia ungui phono mano pia ba social media phai borok no buka sukata sanam ja bang long sada ga ani sene topic kha sini by Elizabeth kolonya tu isung kisa kok salainya nang lai sinai ang sai oi tong malia jotono salai ka jokon ang bu kisa masa sinai jung bono kubija saimia angbo je social media o nokmani kongno sawai tongjao do bo mane kaijakna hingkha po gamo bo norok jotono saima khana guwahati o kisa nokmani hingke ang amoni tui kisa sanai chini baino chung all tripura ni borok pura support khaika kuchugo karika onek kisu khaika mane bono chung kuchugo kari rohoka bono tabok sini borok sikri hayada ba dol rok hingkai bo jodi chuno ya kawai naka thana hingkai chungo kisa tam hai matong jaklak ba dol rok hingkai amono sanani naibo bo je kubini jaga kaijak thana naimani tei tripura o tongya kari kubini jaga thana naimani abono tui norok tam comment khaina musung comment khai sari dol rok to hingkai bono tui tang bisi kok salia dol rok bo to kaisa khub kotor borok famous youtuber famous actress belai no singer bo hinui mano hayada ba bono belai no kotor chung
bini kok rok nasuk saya oi tongmani no sanai jesabai phono kaijak to kaham kurung hai tongto bini nog nukung pura ekdom kaham kurung hai tongto bono kaham kurung ke bini nog nukung suk santi ke tini jabat ba amono mutai rong thanai suriu to dol rok ta kaisa